Ja, kurz zu deiner Frage, ob ich Tunesier oder Türke bin. Ja, Es spielt Antwort. Keine Rolle, Marquez, was weil ich dein Vater bin. Oh shit. Ey! Oh shit, Bruder. So wie Aladdin. Ich stell mich noch mal der Menge. Wer möchte? Oh scheiße, Opa, Mama, geh mal veranstaltest du ein Rap-Konzert oder was? Ja, natürlich. Macht der jetzt schon wieder? Oha. Stabil. Der war drin. Agahe, Bro, Agahe. Ey. Some SRB bitches. Na, Oh Mann, fuck. Der war clean, man. Was ist los, Scheiße? Was guckst du so, Mann? Guck mir, Motherfucker, so. Oh Mann. Ey, du machst das! Gut, ey! Gib ihm, Bro! Komm, Bro! Okay, warte, warte. 20 Mäuse, Bro, wenn du den triffst, Bro. Okay, und. Zu geil, Alter. Was gebaut? Oha. Goodness, man. Jo, lass die 100 $ rüberwachsen, du Motherfucker. Yo. Oh my goodness. Hast man Respekt verdient, Bruder. Ja, alles gut, Mann, alles gut. For real. Bro, we just balling, you know what I'm saying? We just balling. Don't piss me off, Grandpa. Don't disrespect me. Get the fuck out of here, Bro, bevor dir gleich Zähne fehlen, Bro. Wenn du überhaupt noch welche hast, Mann. The fuck? Hey, yo, what's good? Hey, What's good? Hey, you Tupac? Was hey, yo, good, yo, bring your Homeboy? flag, bro. Can we do a picture? Ich heiße Paco, Mann. Mein Name ist Paco. Oh, what's good, Paco? Where from, Paco? Aber du kannst mich auch Pac nennen, Mann. Ah, Bro, ah, ey, können wir ein Foto machen, Bro? Ja, gerne, Mann. Warum nicht, Mann? Appreciate, homie. Appreciate. Hey, where you from? I'm from here, man. Ich war lange weg, verstehst du? Jetzt bin ich wieder da. Scheiß drauf, Jungs, scheiß Haben drauf, wir Jungs. gesagt. Ey, krieg ich dein Chain, Mann? Bruder, das ist eine Death Row Chain. Verstehst du, Bruder? Die ist mir am Herzen gewachsen. Ey, gib mir dein Chain, Bro. Ich will die probieren, Mann. Ich hab gehört, ihr habt was gegen Schäfer von mir gesagt. Ja, Bu? Who the fuck is Schäfer? Ich bin Eduard Schäfer. Hallo? I don't give a shit, bro, who you are, bro. Wer Get the bist du, fuck Bro? out of here, Get the bro. fuck out of here, Was man. bist du? Was willst du, Bro? Get the fuck out of here, Bro. Bitch. Bevor dir gleich zwei Zähne fehlen oder so, Bro. Get the fuck out, man. This is the west side here, man. Was wollt ihr, Bro? Get the fuck out of here. Was ihr euch? Are you trying to bang on me, bro? Fuck outta here, Was, bro. was, Trying to was? bang on me, bro? What's West Was side shit, für bro? Bang? Was für Bang? Trying to bang on me, bro? What you mean, man? Was wollt ihr What you von mir? Ich mean? bin Eduard Schäfer. Get out of Fuck here. outta here, What you homie. mean, homeboy? I don't give a shit who you are, bro. Come here, homeboy. Verpiss dich von mir, Bro. Ey, Verpiss ey, dich von mir, Bro. Get out of here. Weg, Verpiss Mann, dich von sonst mir, Bro. überfahr ich dich gleich. Get out of here. Sonst get out. Verpiss dich von mir, Bro. Get the fuck out of here, bro, before I beat Fuck your that ass, bitch. bro. Fuck that. Bitch your ass up. Bitch your ass up. Bitch this motherfucker up. Aber ihr müsst ihn. Got him, bro! Got him! Ja, aber warte mal. That's how we doing on shit, you know what I mean? Boy? Wer bist du, Mann? Hä? Who the fuck is this? It was at this moment that he knew. He fucked up. Schießerei! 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 Ich will nicht schon wieder sterben!